Babon. Tinggal segini tuh. Ini cek. Mantap. Panen kita. Telan ora lang? Belum. Matanya kotok guys. Dia seperti blon-blon gitu. Sedang mencari apa yang kau cari. Ya, iya, hari ini dia sedang dimakan guys. Belum guys, nyata dikeluarin. Sentak. Alah. Ada. Belum. Ntar di ujungnya bang. Belum. Copot bang, umpannya copot. Cari umpannya dulu dah. Kena itu mah ntar gak. Nyata banyak guys. Nah. Antek weh. Umpan habis. Umpan habis guys. Oke, 1, 2, 3, ada 4 ekor nih. Oke, kita lagi ngempanin dulu. Masih ada guys, nyata banyak banget. Puyeng dah. Mari kita jom. Oke. Strike keempat. Mantap. Strike keempat. Anglernya dia lagi. Angler remuk. Sudah dapat 4. Wis. Allah. Ono dia no yang ono. Jadi strike keberapa? Strike kelima. Udah kelima guys. Aduh, hari ini kita panen malam ini. Malam ini panen, malam ini panen. Panen, panen, panen. Belutnya kecil jadi agresif. Galak pisan. Galak mana? Ya. Strike ke-6. Udah ke-6 guys. Aduh. Aduh. Strike ke-6. Strike ke-6. Jos pisan. Emosi. Nah, dianya sampai miring-miring tapi buset. Bismillah. Cakal be bang. Cakal be bang. Ternyata Masuk lubang pemirsa. Kita dikerjain. Ngocel guys. Oh, ternyata dia lagi mainan karet. Strike karet. Dia lari no. Lari. Tuh. Tuh.